Yakima Homa Chumari Ogetembe TV, we're going to get Ogetembe FM 102.7. Onegani gongo gochira mase mo kurwase kenyiro ya chabruti kevo tope buri baba imyakene yaitire asaba na ibaga babere bagwetire mechando au ikirire taseni kyagetembe itukolera ruba kubwatirana na mechando au ikirire taseni kyagetembe itukolera ruba kubwatirana na bubwatani bande au tuikirana ha sense mega andaka so kubarigiriria kuba au tuikirana ha sense mega andaka so kubarigiriria kuba kwanya na kubaletire ndagira aiga nigonde na bubwatani na ya woro kiwa baiga abago soma se skuru yoboroso ya marani aiga no bakoraro mwanchu muri ruriso kurigereria iga nere nyomba abo babo batamete na bakabatiga bamenyete abo bono emechando yoko goso chinga kichabo tuko egati emechande ndemenge iyere ekiorokererie kebekigima na mona saba menyi kurwa sebonge kitutu cha chino nikega negati yebikoro bigendere to kuyiterwa nabarai au andake bibaisa ko saboro kubaiga bakorara director sungurango sabandake oswa ebo chaiga aiga no ase abana baiga bakorara umunchu murigereria enseme mbekegima na ondete yoraga ni korara ensemo engabuniga ekenege kori bekegima ekikia ragereri gwe na kugikiriwa kegima negati yabamenye bibuli ababayirane eri bakonye abana baiga babona ndandake koene kebuna mbamenye tasagia namba bwate amaganionsi aliaga niri bunaba abo balense myeke 13 nabagenderete kukina inse yoborendi waibebuli babo aiga ninde negati yabatenderi ningani melen naraiga uyore oyo mo wa banyakenyoro uyobereka kurenda abana baiga kurwa chingaki abo bari babo batamete andake ningani melen ototebiri tasokukwana neriodi ototebinga akibono ibeta singencho amatunda chakira korolekana andake abo bana baiga barolekanire obuna bachakire gukonyekana bogo chakanerieta ando tebe ngakiube tukubwatekana nega koleke nande birengere bya umbe asa marieta nenguruko hata nyanduko abuga nchenkere mwino gigando munyagatanye nabana bibarabaochi nabaira niri ngambi yamono koruchumapiri twachagite esabariye induroche bano kiregento kiabeire boronge asimu atemire tiganya saendere kuba seseni narorire ngabano iga kiregento kiabeire boronge nonya ninse imeyane bono iga ninsibogete nago kirekero ndose mwachire kamogende tokona utusugurikero tiganya sa agendere kuba seseni nande kubwamono oyora arambura koboko gocha sengeye omone na museseni amomente miaka amamente amatuko ayara matambi agendere nande kokonya abana bandi yense menyane nago kire sana nabera niri ngambi yamano asegetambukero mwabo boreti melen asetaike moto tebingo ngakiubuge mabwa abana baiga bwabiri kurumage konyege taseni kyagetembe yetara muri kirumo chando abana bakurumagega baratwarire challenge bana ba afiburi babo barachira matukara matambi kuikera bono iga lakini lende buna bono mwachetega twarorire ngabono nyasa wirire ribaga abana batatu mwabenga kyarwetege iga entambere nabono iga wikera nonya ne mama mwaba ne myaka etato kurwaruga iga abana bababire bagwetera challenge mwana ogende kondo kore ekonde egere anyore endera igira bagocha kuri nabana bamwabo twabakonyera se tukunyara lakini bana tuikire tumelemewa na kibona twabatameretenga kakimwacha motokonye egestese nyeke kyagetembe abana banga ibabere bakurusinda go motukamaye muno mwana yoregire 9 igare kuchicha osabe konda ayara furindo sabanonye nobokonyi incha se narenge konyara nkomokonya narenge tinarenge komwaka ninga no muntu chagongorere konda enare kumushuburikiranga no omwana one nkamubugurika babona no omwana one bone kero yikerete ribono nare meretu na ribono nabugoreti chukumu ekagera inkabarigi agere mokonya abana abo bone nje okonyara kwane ekwaengitake bone ribuneri mbura yatwete nari rinaro chenga gutiganye moki egetambokero egere nchiko barigi egere motokonyera abana aba asengencho inche byo komanyana tinarenge konyara nimbwate family tinarenge konyara nande kurambali mono gwetani gada senarenge konyara we mono sana melen mwachu murigiria oino yomo wabamenyi benseme boigobere gakwena na uburendi
asa abana baiga na muno chingaki babeire bamenyete boka aiga boigo ninde negati ya babwatani kurwa service y'umubunge wensemeiga Musike Jafet Mukaya Nyakundi na anda kentugani wechu kuigwa igoro yebirengerere byabo kurwa service y'umujumbe wego kurwa abo ntuchikonyora maoni yegati yabamenyi osebirengerere byabo igoro yege kolekiga kyabo ibuli gutama na gutiga abana boka bagenderete gwetireme chando abana boko chakanirita no tutebe nkuru ari kwa Chasa Marieta Evans Nyakundi inche egente kena kumiri sana kurigereria abana bamenyete ngenche kabireye negente ge kongu sana chebuno mwakirishi umuchumbe Jafet Nyakundi aserpoti yeye kwenye kianda obisi asomo shimiwa konyara gokonya abana aba nyare ko bakonya negento kende nari gusaba esirikali yaito efuatrie kumanya abayibuli abanka ibale babana aba ebairani abana aba bakemba konyara kwerenda umuchumbe na bakonya anya bayibuli nyene mbayo bako ba guiding kibako tara nane kibako ende skuru umwana narega igomoke we myaka 6 oyo goikata keira bayibuli bakumurenda kumuire skuru nande kumuireni inche ndaira neliga tembe itombu yamono tinga neli no tore marani igara kiri ndiana goikobisi nande kero kurigereri no nabatuleti mbabwati report paka bagambi baito babwati report ya bana aba igorende asegatembe kumurika amangana ya kunyikira iga yamono sana constituency momanyete nganene asemero biri mingo umugambi Jafet Nyakundi agakora ayonsi kuikira nare na tuguikaga ari obisiga naro renjera gokonya abana babwangu sana asante sana libageri pia mono sana mwachumurilo getembe TV aiga boyo ninde na omumenyi wenseme anda kibirengere bya ombere biko bwatikana ne kolekina boko chakaniri Sama Marieta nenkore kuri Richard Karindo tuoma oyegamu murominto nakotorocho gukumisana anda tuwa bata pakabono puketembe yachire gokonya buna bata muisonde tukabana ino abana bana bateke barigereri gwasenge nduna pero tuikaso mochiga and korengana noro got kore tamargowa enere generation enere taya bana baiga babwate neri in fact this is what ande eta karere go tebwati kende na mafuta tayo like go abana aba kero bako bago kawaike mapem ono okubori kwana noko iganga ekera abana aba bakorara no kwara chi mattress chiabo anyway babwati mattress aba na alias tobate bangane bichancha be bakorara karwe karabona ga bado bakorara re bichancha be ndate ko ganda mamincha na bons na ga iganga motuleti nale tamanyeti motuleti as an admin korenga no komanya meaning ya mijikumi ne ringa okomanya mogani kiora sekenyoro mbana kibameta sekenyoro mwana kiotari korara ngogo kora kirigento ine aregas ya kabe akaro omwambio yo omijikumi gose motuleti atamanyeti ngabana na bamenyete ngana mangana ali mwabeka mbora ikiabwa omo assistant nkajyare chinga kibune chiga ekaro because nyabe buli abachire how have been this mwana myaka 6 nye myaka ene ya sai asase ni musbati uli okorenda abana abaiga nonye ekaro ebintu bya biko bigender we will not come here lakini intubunega tase ni tokorigeria ama yakorekana bakorekana it is wrong abanyene bali batoetana baetana ina abana abaiga ekaro yakongire na omukubwatirana abana aba it's risky bona mna tobate kurwana iga ndebwensio yoko tubwate simuna gatembe twaga chenyombeye abana abaiga no anasi bamenyete they are living in an open place umwana oyiga ore grade gya kyanda umwana umunyaruka we thank God we kerabono iga kende getaramonyo asinge nchubuna we kera ibintu byabere nyasaye no muya omurendire nani go sabatero ngumucyuyo okikoba bana bakurwa iga bakikoba abanyagitari bakikoba cyinjinia bachekorwa obora boboisais as Gatembe television ekaro ntiria korte story iga
tutuacha kuba part of the history yoko chenchi omokwerende omugano bwa abana abayiga nagakara twachagaiga one abana abanyone ndagera bakoria nande tubarore na kibangani n'ecyange kitwareta na bintu binde twareta bakoria tubwaterana mujumbe borogongurega umweshimi wa Jafeth Nyakundi abana bali okora. Tell me how ngocho wakire kura mambinyo abantu abambakaye because ngorora abo cyo governor cyangwa president bali aba mwapinganete na Jafeth chikura kirimo agete kayimole chinga kimna bono bali mokori yobo MCA kayimole chinga kimne chiga the area member of county assembly mweshimiwa mbache enkwa yanda kwa kane skuru borgalia lakini how is it going to be gwekera liriri gatembe era chego chakera ekinyo bantu muri annonces muri tote banga abantu bali bawo chabasa bachikura chinga kimne chigo tangu baminyokire enyombe yere nyande yara abana ababekubya nakero muntu ababwatisi ntumna gatembe batukubulia barayi bonsi abantu bali bole no kwo omoyo bwogwancha mwensi mutubwatisi egara abana abayiga banyore asibakora tonyora abana abayiga asibakobeka umutu. I know it's hard lakini tokwigana nga egente kigambono kere namanda tukubulia nga gwikira bono iga abana bamenyete iga nonye ne chingoko cyane njikoraraga none chimboli cyane njikoraraga mbombe lakini na saya nomia nga kerto meta bia ekiuno bia twaka tubigete chisweta lakini abana abaga no kuboko kwa nyasaye kubali determinate singenche yo twaboli ribonsi mwensi bali gerete gatemba television chinga kimne chiga like kurwendagera bali mokoreta chi mattress bali mokoreta birogo bali mokoreta let's have these children bamenye chinga kichinde keronda ndekora taringa ko begerande obotaka no boliri nabe konyare kananga obotaka ekero toko bogocha na bogo sinyunga yokoba kajugo teneno so abaibuli aba I'm very sure immediately ni madara sani baba no balega bonne nyombe kwagacho they will be here to abatabiri abaibuli andonsa somole inchuo tobwaterane torienda abana abayiga na abaito tari nimwe kamo chandegete inchuo tobwaterane at least abana abayiga they be secure nyone nyomba yarenge obe inchuo we will do this. Thank you. Kwe mora sana umachu murigilio Getembe TV orogena roboti turagendere ko kubwateria boigo wikasa mangana mayi aitari bosio na tuchiko gendero ko manyigoro ye omugano wega igoro ya sorure asore na sorochi kurubotere getaseni kya Getembe kurega sekenyero kia botaboni kenyero kya bochi kegotoka ase wodi ya Marani mibonge kitutu cha Chinot ase county ya Kisii detrene nguru ko Daniel Untiri